naimbag nga adlaw kada tayo amin kakabsat ket kyaman tayo ti Apo tada tayo man tatangal daw nga mangyay daw yung kanya na ket i-welcome tayo man dagiti kakabsat nga may mga nakapashare tatangal daw. Amen. Hindi welcome tayo na. Tayo man ni Sister Marceline ken ni Brother Arias nga nagaputi Latimir. Ay bakman ni Brother Alba nga ay ni Sister Lingling ay ta iso ti Mang Lokatiti kanta. Amen. Hallelujah! Woo! Naka-imbag ti Apo, nadatay malan, nakapsat! Wala po. Amen! Si kayo magbuy-buya! Madaydayaw ti Apo! Ayan yung mandatang! Fasten your belt, nga punada! Naka-imbagan ti Diyos! Nagkantay manan nga ro din ni Apo, kantaan tayo manan! Tadagito yung kang kantagot para kanya na laan. Madaydayaw ti napatid ganagan na. Amen. Hallelujah. Yes, Lord. So, meron kami Holy Spirit in the midst of us. Jesus. Jesus, we enthrone you. We proclaim you are King. In the midst of us, we raise you up in our praise, and as we worship, build your throne. Yes, Lord. And as we worship, build your throne. And as we worship, build your throne. Come, Lord Jesus, and take your place. Jesus, we enthrone you. Jesus, we enthrone you, yes, Lord. We proclaim you are King. Yes, Lord, you are King of Kings and the Lord of Lords. Standing here in the midst of us, we raise you up in our praise as we worship, and as we worship, build your throne. And as we worship, build your throne. And as we worship, build your throne. Come, Lord Jesus, and take your place. And as we worship, and as we worship, build your throne. Yes, Lord. And as we worship, build your throne. And as we worship, build your throne. Come, Lord Jesus, and take your place. Yes, Lord. Come, Lord Jesus, and take your place. Sige lang ang tunay na tunay kay Apo. Yabang ka na Diyos, yabang ka. Thank you, Lord. Grabe na po. Ikaw di panagkararag. Matay tayo kaapo tinagam mo. Dati kami manan apo nga may tantan tinagam mo ako. Yes, Lord. Iyam kami manan apo ka. Adla kami manan apo nga. Dagtoy nga may itantang tinagam mo ako. Pakawan na kami mag apo bigiti.
Nagpasulam niya ako. Linisang ti puso mi ako. Sika ako iti. Ang papudaw ako. Ikiti narugit nga palagpos puso mi ako. Sika ako ti. Mangbalbalin iti. Palagugugalin mi ako. Kunyaman na ita ako. Sika ako ti. Mangikat ako. Iti ta ako. Papudawong ako. Agyaman kami ako. Hindi kinaimbag mo kanyaman ako. Agyaman kami ako. Atong bendisyon ito. Agyaman kami ako. Tidak manila ako nga serbisyo ako. Nga padayak-yak mi ako. Hindi ayak mi. O ako, bendisyon naman ako, di kiti maaraman ako, manipot, itirugi, may ganati maudi ako. Ikam ako, ida, ti anuin taram ako, ikam disiri, sariri, pinlaing ako, alawan ako. Dawatek mo ako, ti bendisyon di tumunggal may sa ako, nga aywanan na kami ako, sa lakniban na kami, yaman ako, ti papa. O ako, siga ako, iti makamu, iti biyag mi ako, intot mi ako, iti biyag mi ako. Tanawang kami ako, king ka, mabalingawang kami man dito, ako nga, man, itay tayo, king ka. Alawan ako, dawatag, sinasamit tanaga mo ako, Jesus, in Jesus' mighty name, Amen. Amen! Amen. Woo! Yes. Balik natin ang una, iti pudot, iti presensya ti Apo. Amen. Wala na nga ron, tuwa, talo. At adada, kakatuwa na 2 or 3 God in His name. He always in the midst of us. Amen? Amen. Mamati ak, nadaktan ti presensya ni Apo. Yes. Ti pagtitingaan tayo. Kakabsat. Ikararag tayo laeng. Nga ati puso tayo kat nadamog. Tapno ag ito nga imulat tayo basta sa una. Kat agrusing ag bunga, dumakilda, adot pinagbunga na. So nga ating kanta, kantaan tayo na Apo para kanya na lang. Amen? Yaman tayo na siya. Hallelujah. Ay, tibiyag di Kristiyano at ako'y tiyang oray kawan sa likwa ng mga
saksakan nililiwaw, lumapay dagat sa ligna. Kay i-observe di Diyos na i-observe di Diyos na naaya. Uray ka sa lumang panagyan. Uray ka sa lumang panagyan. Uray ka sa lumang panagyan. Baknang mantilubong nga po, katawa na po. Ang nga may karya po, tikinabang ng tilubong, tikinaba ng kaya po. Kaya mo gaya. Sa giyamang kami, kanayat ka na Diyos mo. Sa giyamang kami. Giyamang kami, Lord. Amen. Thank you, Lord. Hallelujah. Yan ako, namasig ng kagandyan. Yan ako, taay ayatin na. Nagitiya doon ay pagkurkurangan, di damalagdan pa ng dungdung kanya. Awan kasten ka, ketay dayaw. Kanta niyo pa niya ako. Yan ako, namasig ng kagandyan. Yan ako, taay ayatin
siya, pagyaman kami kayat mo, bawat may sakada kami ugad. Pagyaman kami maninapo, dagiti sasaom nga mga gami apo. Apo, tulungan na kami ugad. Ngay apply mi tibiyag mi apo, dagiti nga mga maninapo. Kat apo, aramidon mi nga si bibiyag ta sasaom apo tibiyag mi ugad. Agbiag kami king kaapo, tanawang kaapo, awan ti maraming mi ugad. Agyaman kami, pinili na kami o Diyos. Agyaman kami o God, na bininisyonan na kami, tikas nga pinagbiyaga ako. That we call ourselves that we are blessed in highly favored, God, Lord. We thank you, Lord, Father God, that you always there for us. Every time, O God, Lord, even we didn't ask, O God, Lord, yaman ako, ti kailangan mi ako, kitutod mo, O God. So, agyaman kami, O God. Agyaman kami, nasyaat mo, agyaman kami, Apo. Awan patinggana na ako, ti pinagyaman mi king ka, king kastamat ako. Ngayon mi, surrender mi ang amin, O God. King ka, O God, Lord Jesus. Yaman kami, O God, aramidom ako, kasi bibiyag, iti sasaong ka na kami, aggaraw ka ti biyag mi ako. Kanyaman ako, ti pangailangan mi kat amuma ako. Uli, di mi pa na ibagbaga ako, di mi pa na isawsawang kika, di mi pa na kwawa. Kailangan mi ako. Among ti kailangan mi, O Diyos. Yes. May sa apo, nga hula apo. Kaya di kami apo nga worship king kakat ang mumi. Kaya the perfect time, you give it to us, O God. We thank you in advance, O God, Lord Jesus. Thank you. Apo, galutan na kami, tinapatagayat mo, tinawat may sakada kami. Atib ka rin na kami, kung biyagam apo, dating patadir mo apo, nga Ilocano fellowship, O God, Lord. Kasi ka apo, isika apo ti driver mi, isika apo God ti ankor mi, isika apo ti magpinta, ti biyag mi, O God, Lord Jesus. Because you are the painter of my life, O God, Lord. We thank you, Lord, and we love you. In Jesus' name we pray. Amen. Amen. Thank you, Lord. Amen. Matay dayaw iti apo ete ng kapsat. Amen. Di ba minsan pa gundaway kablaw mi tinagan ti apo kada kayo agbubuya. Kada kayo nga madama nga ginina na. Ti ayan nyo man nga banda iti lubong. Mapa Amerika kay man, Europa, Asia, North America, Mexico, Philadelphia, or natayin nyo. Maidanon ti sa uti apo, uray pa nga babaan. Ngam no iti sa uti apo tinagtignay, iti biyag itong gagmay sa adda, tidakkel nga maaramid ka iti biyag yo. Amen. Itagap ti sa uti apo, tapno kasta kat, dito yung ababa nga mensahe, kat makapagministro pa, iti at adu nga oras. Amen. Intay jay, may kadwa nga bilin iti Diyos, malipod ti iksulo. Dahil iti bilin ti Diyos kin ni Moises nga tatay so titaw-tawidin tayo, di ba? Pinawid tayo gaputa dakkel iti panagayat iti apo iti tunggal maysa. Kunana di Exodo kakabsat iti English version din NLT tanalaka dayto na. Di Exodo kakabsat kunana di chapter 20 Kapitulo 20, versikulo 4, ingana iti 6. Kunana dito English, kakabsat. 4. You must not make yourself an idol of any kind or any image of anything in heavens or on earth or in the sea. You must not bow down to them or worship them. For I, the Lord your God, I am a jealous God, who will not tolerate your affection of any other gods, small g. I lay the sins of the parents upon their children, and the entire family is affected, even children in the 3rd and 4th generation. Okay, siputan nyo kakabsat. Even in the 3rd and the 4th generations of those who reject me. But I lavish unfailing love. Kaya dati kakabsat, dahil iti wonderful love nga ibabagana ni Apo Diyos dito, love for those thousands
generation of those, dati ito may kadosiputan nyo, who love me and obey my commands. Okay? Obey my commands. Naalabar tayo di dyan na. Medyo nakabut-buto nga, gijim mo na versikulo, di ba? Yung medyo bang uday, kung na dyan, nagpintas nga, adalin tayo kakabsat. Thank you, kabsat. Praise, praise. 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 Praise, praise. Tumitas sa titim-tim tayo ng basta yan. Tanong big Ageko, ageko. Iko. Ageko. Reverb, reverb. Pipiksa na ito timokon. Right. Okay. Okay, tengar ti panagkarharag. Ken kao Dios sa managaya at managparabor unay na ibasan ako digiti sa mo Dios. Ket apo kidawon mi tinasanto ng espiritu may sa trabaho o Dios mangipataos kada kami. Ket apo mamati kami nga apo digiti may salakan at digiti mabalbaliwan ket addaman na apo digiti subliken ka. Idayo da ka apo kintanok ta katulungan mo ti tunggal may say tinaga niya po may Jesus tinawat niya. Amen. Amen. Nagpintas jay kinanta tayo anyak apo tamasaknan ka kanya. Wala yan, nagpatag tayo di mat. Manipod kinaubing tayo, hindi nga natatanta na taungan tayo. Nakita yung ka din nga binaybayaan na tayo ni Apo. Sabi nga rod ka na daanon ni Pastor Daniel, tikas na nga tawan, no, binaybayaan ni Apo hindi. That's true. Sabi nga rod ka na daanon ni Tata Carias, no, talaga nga, han na kayo nga ipatpatag hindi. Masit na di Apo di tunggal may sa. Managbasol ka man, nayanak ka mga Kristiyano, nayanak ka man nga disabled, uray niya talaga ni Apo Diyos, dahil ayat na kung saan napulos nga, saan nga napulos nagpanim. Dito ikabsat, inikak ti Paulo na nga, itipasot mo. Kaya manipo dito, Exodo kakabsat, chapter 20, verse 4 and 6. Naadal-adal ko dito iti sumagumano nga lawas na itinakitak dito yung bersikulo. Kat di kat nagpintas, dito tayo nga mangrugi dito nga taon 2022. Di adal tayo di sermon ni pastor di napalabas nga lawas na kunan adjay nga hantay ko magsarday nga may daydayo ti Apo kat lagi pun tayo dagiti inaimbak nga haramid na. Iso aging gana tatta naglagi pun tayo dagiti kinaimbak nga haramid na. Hallelujah. Di Bible study kabsat, idi biyernes ko na dyan. Di panagyaman, at di balikas nga panagyaman, kasang nga panagyaman na dyan. At dapat tinanunod nga panagyaman nga tartarigayan, kayat ni Apo, expectaron na, nga gapo dito kaunugan ti puso tayo. Saan lang nga di balikas. Nagpintas una, nung dito kabsat, ay lahat mo dito yung mga tawon, may kanong alawas, tatan na, dito nga tawon. Iti pasot mo. Iti tunggal may sa nga nayanak adati pasot tayo. Saan mo kunaan nga idi namamong ti apong ket agtugaw kalatan listener sa latan ta kasanukot magan-anayon. Amoy ti may sa nga makidangadang. Saan na laong kinuna nga nakasali mo di Olympic? Haan. Gaputa at the qualification mo, nakasali ka ti Olympic kat ijay mon, haan. Nung mabalbalin kasi ka jay, makaala iti gold medal. Kas jay tayo kung makakabsat. Dahil ti pasit tayo, hantay at patinggalaon, nga ijay tayo laong listeners, wano bisita ko na tayo, yung gapo da bisita tayo, hanga dakit talaga. Dakit da iti panginaan dahil nga kongregasyon. Okay. At sa lunsod diti kakabsat sa kabatay nga warwanan, napadasam ka din nga sinukatan, iti kinitikitan nga ladawan ni Apo Diyos. Tabiyan mo? Question ko dahil tang, amin kat pa. At dagiti nga minamati, iti naglabis dang kan, nagsublida ka dagiti tayo ko na tayo nga, pamati da ka di pagano. Nakita dapat awanan ti panagbalo ti biyag da handa na uray dahil hinted ni Apo nga tiyempo nga breakthrough nga mapungko na. Ang pwede kita tataya waiting na ikot handag sardeng agtatay nga na di da mga ba.
Naibusan, dagiti bariyada. Ay saldada pa dagduman kaya na nga mga magsapay si tayo nga Kristiyano. Aramidin tayo, urayin tayo. Naisuda ka da pa nagananos na dinakarkaro kumakanya tayo. Iso nga sa ludsud ko, napadasan ka din nga sinukatan, iti kinitikitan nga ladawan ni Apo Diyos itabihan mo. Saan lang nga kinitikitan nga ladawan, o dikit ti sinukatamon, idi ti mindset mo kat, mapan makigimong, iti mindset mo, idi kat, agsilbi ka ti Apo, bikahang bitin iti kita makunko natin nga gadget, iti kat bibya ti bitin tatat sa balin. Idi ti kudko dito ang bersikulo tata remote control mga niya tani kapsa. Iso dagitahan lang nga kinitikitan nga ladawan ti kay sa ulit to. Ure pa dagiti ingkitikit mo di ta panunot mo. Sakbay ka nga kitikit ti ladawan addan nay kitikit di panunot mo. Kas kamo lang pa dayji kas la kala agaramid iti kumakat magbukil ka iti maysa nga Mangmuli. o mangmuli ka kuma iti banga. Uy. Di panurot mo kasanot istel di pa may amo na dating ngarab na unawang ngarab na dakalob na unawan kastamot ka kabsat saan lang nga di matayo at kitikit nakarkarupan dito yung umununag kitikit di panunod tayo. Amen. May kadua sa ludsod anya iti epekto na ken ka idi inaramid mo daytoy anya iti epekto na nagragsak ka din nawaya-wayang ka awan responsibilidad mo mga ka maturog nawan sila ano kailangan nawan ti taraon mo, satisfied ka. May kaluwa sa ludsod kabsat, anya iti agbalin. Nga pasit mo dita, unag ti pagtaengham, dahito yan. Nung kasti tinanamid mo, anya nga rod, ti agbalin nga pasit mo ton, dita unag ti pagtaengham. Agbalin ka pa'y kadi nga pagulidanan, agbalin ka pa'y kadi nga example, agbalin adi nga ta pa nagraeng daging ka, respeto, ag subli nga ta. Makita tayo kakabsat. May kapat, nga sa ludsod kakabsat. Anya pa'y dagiti, nangisukatan kim ni Apo. Anya pa'y. Dahil ta titulong, nakalpas ka kami, nadamam natin sa trabaho mo. Itisang mo tinamisahan mo, nakabit siya, honorable, karana dyan. Ellen Joy Pasqua. Ayun na. Awag mo ito, hindi ka sister, hindi ka pastora. Basta honorable lang. Ayun na. Sasaludwan na ka. Sukat mo tanya ako. Dahil ta ginarang ay tibiyag mo. Idit, mamiglo ka lang mga may saal daw. Nga magsirsilbi ka ti Apo at ado di tiyempong nga panibingan iti sa ti Apo. Tatamot din ta dapat i-snack mo. At dapat iti cereal iti bigat. Malpas ka mga at dapat iti dessert mo. At dapat nakapaabay nga wine mo. Diyan tapang paibas iti dikwa ko na. Diyan iti appetite mo. Dahil taka di kinalain mo. Nakapatadar ka ti kasto. Nakagatang ka ti kasto. Gabot isirin mo. Manulugan mo. Tayo ko na ni Pasto, nakagatang ka tilugan mo nga lima ti galig na. Reserva di likod. Ada reserva na di likod. So, dagiti amin, kabsat. Dagiti ti buhat ti kinalain. Amo tayo kakabsat nga una, nga bilin ni Apo Diyos, di aramidin tayo nga grukbab ka nagdayaw, laeng iti may sa nga pudpud nga Diyos. Anak ko na, you shall love the Lord your God with all your heart, with all your mind, with all your strength, with all your soul. Kuna na, di mo ti jay. So, dahil lang kabsat, ko na natin, iji tayo lang nga grukbab. Di pigsa tayo, di puso tayo, di biyag tayo, may sa laang di pagrukbaban, kan dayawin tayo. So, iso di manlubot tayo, uno iso ti nangiparswa kada tayo ko tan. Iso ti sustainer tayo. Di ka pa nanyanak din pa pasabot na gidi kasapunan tayo. Then nakita tayo mat. Sakbayan na nga inaraman uno nga pinarswa ni Eva kini Adan. Ada gidi kasapunanan. Yes. Ni Apo nagsiri ba na hala nga pinarswa muna ita tano nakakatungtong na. Pinaso, nagigiti ka sa punan na, nadaikan hindi, nadagiti natungan, nadagiti kay kayon. Sustainer. Ni Apo Diyos, iso iti,
ruler tayo ng saon, isuna ti mangituray, isuna ti lintag, isuna ti panagituray. No isuna lintag, agar aramid amin dagiti pagturayan, awan iti nangat-ngato yung isuna. Ni Apo Diyos nga may maysa nga Diyos nga pudpudno, isuna iti provider of this universe. No kunata nga provider of this universe, isuna ti nangted ti kasapulan. Nangisagana iti isu amin. Uray pa, idi, hanggang panayanak, insagana niya ako, jagbalinan nga, kapisi iti biyag mo. Umati ka, Pastor. Episode. Naisaganan. Di ba nayanak ni Brother Alwin, naisaganan, iti nagandanan. Di ba nayanak, di ka naglaing nga Diyos dahi na. Yeah. Sabi mo tayo, ginaganda na kat, adan kat di pa nayanak, kasta ti kalaing ti Apo. Kasta unay kinasirib ti Apo. Our God is unique, makunkuna. No unique ko natin kakabsat, awan kapadpada na, nakita iti kaya na sa ti unique ng kunagpay, karkar na, kaya na sa na isupsupadi. Iti so aming nga sirib, so aming kinalaing, iti so aming nga aspeto. Iti kababalin na isupsupadi. Kasta iti Diyos tayo kakabsat. Nakita tayo ka sa ti Diyos tayo nga tagkitikit ka kailangan. So awanon iti rason. Kunana pa kakabsat manipod iti sa utiapo, the much less distinctiveness of the Creator God. Now nalawag na isupadi. Awan kapadpada na maulit-ulit dahil kakabsat. Inulit-ulit na kastoy ti karakteristik na uno kababalin iti Diyos. Tayo mapagsirsirbihan tayo. Nga kinunana di jay umun nga bilin iti Apo. Nga inted na kini Moises. Nga rod kakabsat, adda nagiti ways, nagiti dalan, there are some ways we should remind ourselves how to worship the one true God. How to worship. Kada kayo magbuy-buya, no da kayo kat nagana, da kayo kat namatin, kat naglamis kayo, amukan patsik, hadlang para kada kamimot, lalo kada iti kabsat yun. At dapay lang dagiti malip-lipatan na, yung gapo dagiti sa utiya, pumarimain tayo, mapalagipan tayo. Di Domingo na siputa, di ko na yung pastor nga, amirisan, naglagipon, forget na. Na. Isusantay nga liplipatan. Dagiti sa utiapo. Kan dagiti ways we should remind ourselves how to worship the one true God. Verse 4, kung na natin kakabsat, tikayat na sa unyo verse 4 na basa tayo matatay. You must not make yourself an idol of any kind or image. Statwa, kinitikitan, aggatang, dumawat, bumulod. At dati, malagip ko. At nakita da sa santo, kita image, binulod na. Tano damang mo, ibalay na. Tano damang mo, ti pagrukbaban na. Damang mo, ti dayawan na. Binulod na. Okay. Saan ko makakabsat? Dagiti amin tiwagas. Sakmay mo buludin adi, kat napanjipanulo mo. Nakita dahil santo na ko, nagpintas na ito mong buludin. Di? Napanjipanulot mo, hanggang aramid, no, hampay napanjipanulot mo. Okay, kaya tanga saon, we are not to worship idols. Ano dagiti idols? Dagiti sa santo, dagiti pagruk-ruk-baban. Hanlaon nga dagiti imahin, hanlaon dagiti statwa, uray pa'y kakabsat ti tao nga mismo. Ani artista nga kastoy na, gawid akong kagbuya akpay ti, sorry no may mention ko dagito, gitay action star, gitay napipintas nga artista ita movie. Gawid ta kanon tumapanda buya. Ngamin idol ko isuna. Well, ag-subscribe pa yun. Agbayad binulan iti Amazon Prime, Netflix, TFC, kasi diya kakabsa. Ang adakis no, educational, talada nagiti
maala tayo, mapidot tayo. Ngam didi ka kabsat ko na to, we are not to worship idols. Antay kumasan santo nida, santay pagruk-ruk baman. We are not to make them, kunana, and bow down to them. Ito pagruk babang kitin. Kinitikitan. Amoy, damay sa nga pastor, kinunana. Tada ti gimatang iti may sa nga imahin. Statue. Statue. No, ribulto. Well, ribulto. Tata, dito nga ribulto. Duma kinitikitan tita ay ti nga kayo. Tatay, dinarami da sinsinan tao, nadamot kan ti iman na, naunsaka na, siyempre dabado na, sino ka baka mo nga dati, saan na din dyan, tapos tagdaran na. Tatas, ajikit samsamban da. Nung nga tadagiti nga rod nagtapyasan na, kakaraman na ba, di mabaling daw sambahan na, kakaraman na nga rod, dikit din. Ang pwede lang, so nga, nagiti ko pakalilawan tayo. Pakaalilawan, iso ko na timpal palagip na unay. Dayti nga tawon saan tayo nga grup-grup bab, saan tayo nga sansanto nida, saan tayo daydayawan nida, tadagito ko saan da nga makangag. Saan da nga makakita, mabaling nga mapuuran, agbaling da nga dabo, awan iti sirsiribida. Niya po Diyos ko na to, He is a jealous God. Inang, tatang, palagip mo kadagit anak mo. Dumakkel kay anak ko, nga da iti butin nyo, iti hapo ka na yun. Sang kay mamatpati dagita anting-anting, sang kay mamatpati dagiti babating nga ribulto nga bulbul sayo nga isasalak libyo. Saan? Bala. Magdapay dagita, ang kay mamatpati. Wen, nangag ko dagita. Sige tayo bala, kunadan, mapandag pa-share kano, kat anting-anting, tapno dajay akano, ang tamtamay, hanla kano, idasagidan. Di nga ta, nabilbilag di daran niya po tayong Jesu Kristo. Di nga ta nabilbilag di pan nakabalin na, nga iso ti ikawus tayo. Tapno saan na tayong masagid, tenyaman ng Espiritu, dakus ng Espiritu dahil dati kaya kung saan. Iti Diyos ko na to, He is a jealous God na ilang, na imon. Man nangimon iti Diyos tayo kakabsat. So laglagi pang, ibulsam dagiti sa una. Italimang mo. Saan nga dagita, iti tao, nilikan na katanaganak mo, iti bala, anak ko dito, nagawid kanto, ijay Ilocos. Kunanya. Alam dito ka dugtang tamay, una titi papa naman ako, ibulbul sa nagagamod doon, nagbabayahin. Na-detect the airport. Impagnada di screen. Anati ko na, terorista ka. Langarod na isagmak tabiyag mo. Kaya yun ka dyan. Ita airport ka, screen ang damin. Oh, ni-scan namin. Na-scan lang arot. Dahil napamati mita. Aganat ka. So, naganat. Lagi po niyo saan ko maaramid na ito. Revelation 14 verse 6 to 7. Kuna natin kakabsat. Tayo nga. Sa uti apo na iti kakabsat. Awan mo't iti kinamagod. Okay, di Revelation ko na natin, basahin tayo. Ti Diyos kat na ilang, ti Diyos kat man nangimon. Uno na imon, ang man nangimon ta sa balihan yan na. O makikita na kapag imimunan na, ang mati na imon kaya nasawan. 14. 14 kakabsat, verse 6 and 7. 6, 7. Iti New Living Translation ko na natin kakabsat. And I saw another angel flying through the sky, carrying the eternal good news to proclaim to the people who belong to this world, to every nation, tribe, language, and people. Verse 7, Fear God, agbuting kayo iti Diyos ko na nato. He shouted, Give glory to Him, for the time has come when He will sit as judge. Worship Him, who made the heavens,
the earth, the sea, and all the springs of water. Worship only. Palagip kada tayo kabsat. No sino tinang iparswa kun nana ditoy. Naglawag nang iparswa dagiti lang langit iti lubong kastawa dagiti baybay. Kan amami nga kinargani laon iti danom. Naglawag kakabsat. Tata bimulog kamot iti rebulto. Kabil mo di sa ang balay mo. Salaknib ko na. Pahawanin na kami hapo. When remind ourselves how to worship the one true God. Umunay sa tayo kakabsat. Saan tayo, krok-krok ba? Saan tayo, agar aramid, tati Diyos kat na ilot kun na imo. Another way to remind ourselves how to worship the one true God. Another way. Kung sumaruno. Di sumaruno ko na di kapsan. Punishing the children for the sin of the fathers to the third and fourth generation who hate those who hate me. Amum no sa balin iti kwamon, ti pangi tutuka mo iti panunot mo, sa bali mo ten iti ipatpatid mo, sa bali mo ten iti sagsagutam, of course, agimom, ikiten. Kas kuma, iti asawam, anak. Kat lima may iskan ken kuanan, kat sa bali mo tiktika mo sagsagutam ti roses. Makikita naman harot. Ne, gimatang ti talong roses nila kay ko ako na. Makita na kat sa bali mo yung awatan, di kat at direct na lagi mo. Ato ko na, sumabog ka to na, bubuk kong to hamin di kilabano, nawanti ka na. Punishment. Awanin. That's the way. Tagdadi sakit itinakong. Nung atako na nanyo, bringing punishment for the error of fathers upon sons. Kaya nasaon, dagiti fathers sa kungkurante, dagiti pangamaan, yung unana, bilbilang dalang, yung unana, dagiti tatang, uno dagiti lalakyon. Dagiti, makunkunata yung suda diti namuunan. Ni apong ko. Tatang ni apong ko, di tatang ni apong ko. Upon the third generation to the fourth generation, di ka nagsakit deta na. Kung natin kabsat, surusuruan na tayo, gapong aming kakabsat, from the Israelites, the Israel collective guilt, kaya nang saun adagiti na urnong nga basol, nga sisimon ni Apo Diyos idin. Agsisiim ni Apo Diyos idin tada dagiti na urnungan manipod di puso lang nga basol da. So di ko natin collective guilt would in this instant would be so great that 3, 4 or possibly more generations were affected by the misdeeds of their forefathers. Saan lang nga po? Isunga, dati sa utira po, kunana to'y, God's word also contains kunana account where individual, titunggal may sa, individual family were affected by parenting misconduct. Kaya nasaon, iti sa utira po, kunana, launan na, bukulin na, kat ibilang na titunggal may sa nga pamilya mapiktaran gapo iti mati nga tignay uno panang iturong da kadagiti anak da. Ngamin sa bali nga adal. Nga dito'y nakita iti Apo. Tamo iti Israelites isuda nga dagiti napili ni ba? Naggasat da tay isuda dagiti makunkuna nga tao ni Apo Dios. Datay ket ampun tay lang na pastor. Makunkuna nga adopted tayo. We are adopted. Isuda dagiti talaga nga pudpudno. Isuda tinapili. Yung kita yung dusaon na payda. Kaslama lang ka tayo. Nung nagkamali na tayo, hantay nga kampaninuyan, di ba? Masapo nga bautan tayo. Palagipan tayo, tapno kasta maputad. Dahil aramidan lang saan nga na yung bag.
Kasi di una na sa kunana ni Paddy nga Eli kunana offended Jehovah by allowing his good-for-nothing immoral sons to remain as priests. Then, nagigya anak ni Eli. Amutay mga ni Eli, kaya iso tinarakid ni prophet nga Samuel. Idi ayaban ni Apoy suna mo tayo suna nga rin timay sa kadagiti napili nga papadi kung na tayo priest, kung na tayo diyan na tadakkel iti pakainaigan mo nadakkel iti akam dagiti nga papadi iti tayo kung na tayo di biyernisin nga isuda dagiti tumaktak der nga surgeon no doktor ide isuda ti makaammo dagiti physical health tayo. Okay, because Eli honored his sons more than Jehovah. At nga pinadayawan ni Eli, dagiti anak na ngumiti apo. God decreed that Eli's family would be cut off from the high priesthood. Ijayin nga naputod. Iti aji no kumatawid na dagiti tawidin tayo nga alak ti sample na no ta kumatawidin tayo nga sa likwa mo tang talon gapu ta sinulungasing mo ti kinayat day di tatang mo na ate talo nga ektarya awado na forfeit inted na ti sabalin tangamin saan ka nagtulnog kas ati kat na sa no alain tayo iti material no ti sabaling ilustrasyon. So it's happened to start with his great-great-grandson. Kita nyo, great-great-grandson, Abiathar. At tayo kumala na. Di tayo mo dito yung manong generasyon. The great-great. So, anak na, apo na pa. Apo tituod, wala din sa dyan. Apo tituma, apo tituod, apo ti mukoy. Kalit naman niya eh. Okay. Makita tayo 1 Samuel 2 verse 29-36 sa atin. No, masiputan niyo, basahin niyo ito. Okay. So the principle of Exodus 20 verse 5 kung ano to, is illustrated by the example of Gehazi as well. May sapay dahil ito kakabsat kaalaan tayo no kasano nga dinusa ni Apo Diyos kadagiti generasyon pa yun una na. Dahil ito nga tao kabsat ni Gehazi, he abused his position as Elisha's attendant in order to benefit materially from the curing of Syrian General Naaman. Ang utay ni Naaman, nagtakaw ti may nga salikwa. Dito'y, sapit na mababak da kung nanan sa hindi, mapanda makilaban, makigubat, kanayin da mababak. Kanayin nga mababak da, adumag dagiti armado, adumag napipigsa, dagiti talaga armas da, apay kanayin da matatiw. Ngamin, adda ngamin iti, agar aramid iti mali. Nagtakaw iti kidiri, bulto kunana dyan nga kaslamay sa nga sadikwa, nga made of gold and bronze and silver dayton. Kat ilimang na iti tent na. Handa masarakan kasi iti pinangsarak dahin kwa na. Kasla kumati unog iti London. Ay, ti UK. Iti ti unog ti UK. Nakita na, ay awan ditoy kwa. Awan dito Scotland. Adadjay, England. Okay. Napanda di England. Natika tayo na, ay dadji London. Alam mo si Digon. Iti dadji da London. Adadji, ano nga buro? Brent. Na. Westminster. Ala, Brenton. Iti na ana dadji Brent. Anak puskod na. NW2. Na. Kilburn. NW2. Iti na ana dadji NW2. Kinita da. Na. 81B. Breaklewood. Hindi nakalanda. Isuda yan na ninaman. Nagigyan ni dyan. At dati tinakaw na nga. May isa nga sa likwa. Kastamot ka kabsat. Ni Apo Diyos naglaing una eh. Sarakan na. Kat amutay dahil dyan tinapalabas yan. Tinapasama. So tinapasama kita kabsat. The leprosy of Naaman will stick to you in your offspring to time indefinite. Ay na. May at tagbali nga indefinite leave to remain ito UK. Tagyang kayo gana kaya mong dati indefinite unay. Ngayon ti leprosy. Yan di ada tayo nga tagketong kung nalang sa. At alaw na indefinite ka dati leprosy mana. Kat mahal nga na pintas tayo ito. So nga
Kakabsat, saan tayo nga ipatawid? Dagitoy, kinitikitan, uno pa nagrukbab, uno pa nagdayaw, dagiti sansantun, uno dagiti sa banbanag nga awan tilapayag na, awan ti timok na, awan ti rikna na, awan ti dara na. Thank you, Lord. Tapno kasta, saan tayo mapadasan dahi ti nga dusa? Nga pinagasan ni Apo Diyos. Kapsan. Di ko na nito eh. The above instances shows that children or descendants may feel the ill at di kaya nasa natin nga sakit uno dahil nga na marikrik na da sakit nga din nga napada effects in their ancestors sin gapulaeng dagiti basol da dagiti sumarsalo nga generasyon isuda ti agsagsagaba di tay maasyan aramid ni apong mo di apuna isu tagsagsagra isu dakay nga naganak nagdakay pa nagdindingeg saan kuma numabalbalin saan kuma tapno kasta saan nyo makita madusa dagiti sumarsaro nga generasyon saan nyo kuma samsam iten. Think of this way kunana if parents racks up an enormous amount of debt so pa dito no dagiti naganak mo nagaduti utang da. In many cases, kunana his children end up paying for it. Pepeso. Nung araw din, nagkautang-utang da, utang di dyan, pampanunutan da. Mabayadan da, isang araw din nagbaling nga way of life da. Kat ada napasamak kanya da. Napukaw da dito yung lubong. Sino tagbayad da ta? Sino ay tagbayad? Dagiti matinda. Even though they did not do anything to incur set debt. So, awan inaramid na. Nung uray no kasta ko na to. However, this not mean that the offspring kahit nasa un. Kung tatay na, adi utang ni tatang, kung pinadat ti anak, kung natati, tawid-tawid laeng. Pag-utang tumot natin anak mo, saan mo makakabsat? Saan ko mo dahil tagbalik ang prinsipyo tayo. Ni inang kong tatang ko kayo, utang namin din. Yan, yung taka mo ta. So, tawid-tawid lang. Saan kuma? Awan dito yan na. Awan tikas dyan. Okay. Okay, conclusion. However, does not mean that the anak of a sinner kat mapasamak magkadakwa dati pungtot iti Diyos. Kami hanga mapasamak kadakwa dati kunana di maude nga ti ayat iti Diyos ijay kunana there's a wonderful nakita tatay kunana to ikapsat wonderful love of God. Seek to serve God and receive His approval. Kanang saon puray nga ta dagiti offspring mo uno ang offspring dagiti forefathers mo ket nagbasol ng kasta hanga kaya na saon nga madusa da nun lakit de ayaten dan ti Apo makat off ijayen makat off isu nga addangan di Apo tayo nga Hesukriston imay ket mabigbig to dagiti generasyon nga kabarbaro ijay nga makat often day tanga 3 or 4 generation gapo tani Apo Dios ni Apo Jesus isunan itinayata nguno inawat mo isunan na cut off amin it is like a curse kas la panay ay di nga dadanos awanen no dapat tinapimpita sa panakay lawlawag to ni pastoran isu kakabsat kuna na to kada kayo nga naganak ka na mati don't leave a legacy when you turn away from your God. Hangkay gibat bati. Di pag legacy dagiti narami judi nusti malikod ka ti Apo. Saan ko ma? Hamot aramidan dito saan mo napintas nga legacy. Back to the question. Anya nga rod
ti epekto na. Kay epektohin ka. Ti inaramid mo. Hindi inaramid mo dahito. Anya ti agbalin nga pasis mo di taunag ti pagtaangam. Anya pa dagiti nang iso katam ti Apo. Kakabsat ken gagayem. Naganak namnama. We have a wonderful hope in God. At daan tayo iti nakakaskas daw nga namnama iti Apo. Saan tayo kumaliplipatan kunana jay? Saan yung liplipatan nga basahan di verse 6? No binasa nyo di verse 5. Laglagi po nyo kada kay kakabsat nga nakangag Exodo 20. Saan yung liplipatan nga basahan di verse 6? No binasa nyo di verse 5. When ni Apo Diyos kunana ditoy nga bisitahan na dagitin nagbiddutan dagiti pangamaantay dun unana tapno kas takabsat mapalagipan dagiti adda nga kapututan kadagito yun ngem iti Dios impakita na ti sitatakder nga awan makapagbalbaliw nga ayat na manipod ti ribu-ribu nga kapututan. Ato yung verse 6 kakabsat. Verse 6. Ni ribu-ribu nga kapututan nagpintas nakakaskas daw jimburay na nga ayat. Gapo na makita nanto nga dati ayat da kenkwanan. Dati Diyos nga may mesa. So ti epekto iti ayat iti Dios kunana ti kabsat nalawlawa nauunag dakkel nga amang ngem ginirebribo nga generasyon nga isu kabsat dakkel pa ti papanan na no de anating baga di Biblia kabsat nga thousands generation for those who love me no panuluton tayo dakkel pa nga amang no intay nga rod amirisen ken laglagi pod tati ayat iti Dios saan pulos marukod ti ayat ti Dios nga marukod saan nga matukod inaldaw nga marikrik na ti inak panagbiag umay man ti tudo kalgawon no bagyo dinto agbalbaliw iti ayat iti Apo ken kastamot isuna ni Apo Jesus isu tinamnama tayo ni Apo Jesus isu ti tumaktakder nga kasuratan ket available kang kanayo no baga tayo nga available ka kabsat no kumag-order ka kung may Amazon ket in stock kanada na order ka di dadto pa di Shein ket on sale. Ay lang sa available lang kanayon. So, ayatan tayo niya po babanti pa nagrukbag tayo. Panagdayo tayo. Dahil wagas nga pilpilin na. Kun wagas nga kayat na. Amen. Agyaman tayo ti Apo. Tayong palubos na pailaeng. Nga umasitig tayo ti trono ti parabor na. Uray nakaskasan mo. Sarakan tayo di Apo, tamasarakan pa. Kuna na dyan, Isaiah 55 verse 6. Awan mapanjay langit, malaksid jay nabalbaliwan. Madaydayaw iti Apo. Amen. Hallelujah. Amen. Iba mga ni Pastor James, dapat may inahin na ready mensahe tayo. Amen. Yaman tayo ti nabagas, nabaklan. Kanayin nyo nga ibaga nga ti sao ti Apo sa laing si bibiyag no di ti mangted ti biyag. Kanayin ko tapay nga ibagbaga nga ti sao ti Apo tatanga malan kay complete. So nga hangkong hanayunan. So yan do makanayon man kunagalay. Ngem sakbay nga saran tayo kay may tayo ti doxology. Palubusan daman nga i-highlight di word di baga tinagmensahe nga idolatry kundi ay panang ulit-ulit na nga panang i-highlights kada tayo di sa o nga kuna ti Apo
siya manangi mo na. Okay. Pero ito tayo, kumpleto hanggang nga kuan. Re-highlights ko lang. DJ so nga idol kay mabaling nga applied daytoy sa laing nga ijay kinitikitan yung muna tayo nga ribulto nga applied mo dato iti na-define nga minji sa dilagip ko ijay ko na tayo nga idolatry wino idol ijay anyaman nga banag nga mangtakaw wino mangted pangtidam iti tiyempom nga at-ado wino napatpateg ngem iti ako. Okay, so mabalin nga di trabaho mitten nga na Domingo kaya di mabutin malagip ti makikigimong mabalin nga legit may sa kadagiti example ti idolatry. Kapu ka di anak mo, kapu di asawa, wino gym ka, wino dito mo amin ti panawin mo, kanyata. Siya lang ti lakas di so nga it can be idolized. So time halain nga di kinitikitan nga dito ti basa ti nagmensahe. So timauding ti amin ulitek di ko na ti apo nga panangimunak na Dios. At dati pitakat titoy. Idi una na hindi ka sasawa migin ni bakit. At da picture ti gagayem best friend ni man nam amo. Kay ko nakanga kaunay-unay best friend ko dayta. Sabay na pintas na eh. Tuwan. Aya, kunana di damda mo. Yung aburido ka hindi espiritu na. Kadagayang di jealousy na. Then at the end of the day, agbuburon. Kunana, no mabalbalin ka. Katim ada ta picture dito pitagam. Tadi niya laing picture ko at ikaragam. Di idea dito ay kakabsat. No, adda sa baling pangitititan tayo, ti attention tayo, winupuso tayo. Nga umad adayo tayo iti apo. Ti apo ko excelos. So nga, dagitay pinagtitipon niya kastoy, maragsakan ti apo. Ta, di panuno tayo, di puso tayo kan. Uwan may isang nga bagay nga manang ipakita ipakpakita tayo kanya na nga we love you Lord, we want to serve you Lord kung na tayo di kada tayo dito kadijiti expression so nga nagyaman tayo yung mensahe na pintas, amen? Makabiyag, makakatibig sa ganda ng mga so sakbay nga makanda ti doxology kaya ulitin mi, diyaman kami ayatin mi nga viewers dagiti dinanon dahiti nga piti panagipagmaymay sayo iti dahiti nga live streaming tayo sabi ko mata nabendisyonan kayo kat ulitan mi mangmangtid kami ti panang sigurado nga dandanunin da kayo katagiti karkararag mi karkaro ko man lumalalo nga ti ap nga mamamu tayo pa ti apo tinod siya sino so nakan dagiti hampay nga nakamamu ti apo ti garamit ti wagas winuruangan tapnon maikural ko ti biyag ni Apo Jesus kadagiti nabunag winuunig ti puspuso ti tunggal maysa kada tayo dawalik man nga tumagdal tayo amin kantahin tayo man ti doxology Ti akin anak kuman, and His Spirit lumiliwan, daya nga ibang runa. Langit can be Amen. Kiti tatay at ti ama, ipakita na
pinaniknikan na, babayan ti panangtad na, tayo mga bubugtong. So ni Jesu Kristo, nga iso, tinagbalin nga subot ti baso ni sa malubungan. Kinti, panikikadkadwa, panikikalnaysa, panangiuliwa, panangidalan, ti Espiritu Santo, iso nga may katlo persona ti may sa atin, persona ti Trinidad nga Diyos, iso kumati, agtain ka na tayo, itaag na na yun, awan pating ka na. Amen. Amen. Naimbag nga oras tayo amin,